Balla ca nono! A mei non mi truvais, ne tue ne issu! Eh sia sia ca ddoe solu su maisteddu est ca ue funt is americanos. Eh. Eh, comare, mangiamo de mare! A sorre tua, mi'! Mica, cussas sunt traditziones issoro, no est ca bi podeus. E nosu seus in domo nosta. E, e, va bene. Sete, sete! Bah, e te, ne digas a niessire, ca times pagu. Su mai, Giuanni non timet no, Cardiaeddu est biancu che sa tela, grogo. O isballio, Giuanni non ti timet no. Non ne capisco il motivo, sinceramente, compare. E su maistru, cussu ti timet Che su diaulu a s'abba santa! Va, va, cumentzant a isciorroriare, no? No est ca ses caladu a magasinu a tastare de cuddu 'inigeddu 'e Frentza chi Cine? Deo? E tue? Ma Cardia, apa a essere pedritta e capricciosa, ma seo una femmina onesta e frisca che una rosa. A ti tenet a sa cucusa ca si nd'at Beh, io devo proprio andare. Ci sono quei canaglietti Che ne combinano qualcheduna grossa. Conilletti, E meda nde teneis. E cussos depent esser furisteris. Dicevo quei birichini. Ih, in capa puru e ite tenis s'arca di Noè no? Se ci sono i borricchini, ci saranno dei borricchi grandi, con occhi, galline e galloni. Biau, e nosu ca non teneus mancu unu pigioneddu. Nci avrà anche natiche cocche. Basta, basta, ma state scherzando cavassiesi. Devo proprio andare, che quei ragazzi sono soli a scuola. Arrivederci. Va bene. E tornala. E torna tue puru. Ehi, tando su maistu. A mellus bìere naraus. Arrivederci! A mellus bìere. No at pensau temperaturi a ordinare una scalla Gesu Cristu! E non mi la presse! Mi nd'as retirau finas sa lassigera, mi nd'as retirau! E invece de illichirire e ti ponnere a fàere sempre in chi t'at istampa sa craba chi non siat arrivau su donu de Sardigna, ca non mai. Deo già mi nat. Ei, iscurta, namus una cosa, torramus sa 'enna 'ene e comenciamo a nos nd'andaus a monte una xidigedda po contu nostru e nos abarraus solos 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 fin'a cando no acabant totu custas allegas de s'arramene Ca incapat deo non mi lasso connire arràmene, Annica non permittit. Ah est bene, ma tue est cussu. Boh boh, aus a fai specie cosa di atera, aus a fai allichiriu su logu e si si preparaus po si nd'andai, atentzione, ndi pagas totu. E sa, non est cosa. Ma est beni cussu puru. Stava? No ma funt cussos. Ah, deo no abergio a nemos. Cita cussos. Va, va, canta canta segate is barracas funt, chi mi nd'at a specare s'istirru, arguai! Aprire, non sapere voglio essere in casa. Aprire! Aprire vi dico, noi essere del DDT. Ma cari artista de sa B C D. Ma Cosa? Ci, ci saranno degli altri. Oh yes, sì che ci saranno, vista io lei affacciata alla finestra. Ah, così essere. Allora noi andare, ripassare più tardi e dover aprire per forza. Yes. Andare, andare. No la si puntannavo. S'andava sul bubu Andava Castia. E sto tu due a sa gruppa, dove vai a spago cose in canale. Eh, Isculta, a mimmi non manta io, di lunare uguale. No, manta io. Di naro, che sto tu due a sa gruppa. Mi sono senza brutta, ne vedo. Ma vai, che ti senti la diventata Ma castia, vero? Oh, Lei non mi dovrà aspettare, DDT, a ramene, a picchu. eh, Non se, a mica non permetti. È permesso? È permesso? Ma questo arrivare voce no, ma non fondi gusto. Ah, eh, eh. Presidente Erlas. E tanca este, anche dopo il Salmazia. Ok, ok, ok. Ehi, ma che è un americano? Ok. Io essere venuto per bene di vostra Sardegna. Che cosa lo fai? Voleva prendere tutti sfossati Sardegna. Eh, adesso non ce la voglio da solo. Noi abbiamo portato DDT. Ma se giustizia non ho amata, praticamente adesso penso DDT. Sì, sì, ok, DDT, DDT. Eh, ok, ok, avere comprenduto. Io mi sono andata a fare il calcolo, io Buongiorno signora. Noi siamo venuti per fare sparire zanzare. Ora siamo maturati, Sì, no, zanzara, no, sì, no, è su zanzurri. Oh, mio, due culo solo. E la mancata sei. Una di mia via, vero Rino, non sa sa Io Non solo zanzare, anche pulci, blatte e insetti simili. Non ho niente da fare in questo Ah, a lui è Ah, buffa di saloniera, Però lui è mica, cara. No è fa fanfare assieme. Annau, zarri zarri, bruci, babalotti. Oh. Ok, ok. Stai in piedi le volte. Parlare, provare a parlare italiano perché io non capisco. Figlio di diavolo. Brava. C'era la voglia da comprendere un salvo. Cioè, avesse meglio di questo americano di chistionare. Ok. Ok, ok, ok. Ehi! Ora mi sa pure lo camminare dai, oh! Ma se ti tiri lì! Ma da cui, dai, No, noi siamo venuti per fare lotta accanita contro malaria. Ehi, Oh, non me ne interessa! Ma lei mica malato! E perché? Ma io mi lo... Eh, scusa se così scemo. Scemo, sì, scemo chi non crede al DDT. Fare ottimi risultati in campagna, in città, dovunque, ok? Dovunque. Non dunque. Vedete, calicuna zittare americana deve essere. E, e, e. Oh! Sì, sì, dai! Ah, devo sapere il nostro dei nomi storici in Sardegna. Pompu, Luna Matrona. Sì, mazzacca le famiglie, sì! Sì. Anna Lias. Non la cucumere! tutti per distruggere quei brutti insetti, ammazzare tutti io no, ok? Ah, vedi, vedi, ma no, ammazzare tutti e non si vede la totus! Eh, ma sentito, ma è chiuso! Ma che ne ha? Senti la vita! Eh, a tu la che si sono non Ehi, non lo faccio Gesù, oh, io. Eh, io, eh, ma sarà, No, eh, aspetta, eh, sempre di Ma come passare pure, tutto sicurano. Eh, io non parlo. Tutto ok, io mandare a operare, a fare DDT, ok?